Dam lo maw Zawl, a bang ci? Dam kei ve maw Zawl. Lungdam ta kei bang a nong pai thei maw? Aw. Na bang na ia, na bang na ia didi maw? Aw, ka natna bel koi tak cih thei len kei ve maw? Tua le Zawl, hih bang a inn a om pen hoih kei ve inn a. Siavuanpa heuh khawl ding a, siavuanpa heuh dong ding a le. Aw, zato siavuanpa maw? Min khawlsak le cin zong kingah mah ei. Zawl. Aw, siavuanpa khawl pak ni ngei maw? Ei, bang pai om hi di ei le, didi. Hello. Siavuanpa maw? Ei, siavuanpa hi mai ngei. Aw, hi takah i Pu Khual dam lo a, tua nong pai thei pak dia, na man dia. Ui le, pai pai le ngai ven kisawi pai tong ei le. Zatui sum lian mahmah te tawi tong in maw taw, zatui sun pai le hang dam pai le lo nia. Aw. Pu Khual kiangah na sawi o maw, zatui sun pai le hang dam pai le taw, zatui fim sau mahmah te. Tawi tong ei na ci o. Aw, lungdam ei le siavuanpa. Siavuanpa pai ding ci ei maw, Zawl. Lungkham kei o maw. Zawl, siavuanpa bel zekai pian ei mite. Pai pai a hoih ding hiam mite Zawl. Phone call ei. Hello, siavuanpa maw? Kei pen hong pai sei leh lo ing, ya vaipi khat nei ing maw, mi kiangah ka pai kul in a, mi dam lo ngim mahmah khat ka bawl kul in a, hong pai leh sei o tong ei ci Pu Khual kiang na sawisak ve. A bang ci hong pai man lo ding e. Pai man o tong ei maw, kei maw. A lai sai taka Pu Khual la gim sim pian hi ven maw, koi si e. Zawl. Nang zikite ta sungah nek theih dawn theih khong na nei na? A zikite ta sungah bel nek theih om mah, dawn theih zong om mah. Aw. Aw, aw, aw. Bala pak ni ngei leh mite Zawl. Zawl. A khong lu tei. A khong, a khong. Hello. Ka bu ma. Ka boih lo maw? A lai sa nang ho maw? Nu vei, pa vei aw, kei ka zatui hoih pen hi ci hi, tu hopih ta maw ka boih. Ka boih lo, kei. Cina gim muan, ka zote nong buaipih kei, in maw, siavuante kiang khawng ah. Hopih kei. Tu nang na ho ciang ka cidam pah ka lai sai. Hopih hak lua na hi ve. Zawl ngau ve ei ve. Tua video i deihna pen in bang hiam cih leh, pasal cidam lo khawng, numei cidam lo khawng, nungak tangval cidam lo te a dingin a hoih mahmah. Pawlkhatte pen zawl ngau vei thei, a dam lo, nungak tawh kikhen ciang, a lawm ngaihpa tawh kikhen ciang, a lawm ngaihnu tawh kikhen ciangin a an kam lim loin dam lo zawl ngau vei cih khawng a om thei ahih manin a, khangnote in a, tua zawl ngau veina panin a, bangci suahtak theih ding cih pen, nang le nang in tha na lak kul ding hi. Lungdam ei.